Saat ini Anda sedang mendengarkan Radio Era Baru. Green Radio Line Beyond the Limit. Di program Bumi Kita yang akan menemani sahabat Green sampai dengan jam 9 nanti. Selanjutnya kita punya informasi dari jpnn.com sahabat Green tentang antisipasi La Nina. Petani diimbau memaksimalkan asuransi pertanian. Nah, para petani di seluruh tanah air diimbau untuk mengantisipasi dari tingginya curah hujan akibat anomali iklim yaitu La Nina sahabat Green, yang mana bisa menyebabkan banjir. Petani yang sudah memasuki musim tanam dan Kementerian Pertanian menghimbau agar mengasuransikan lahan pertaniannya. Yang mana berdasarkan prediksi dari BMKG sendiri, La Nina bisa menyebabkan curah hujan meningkat sampai dengan 40%. Selain itu sahabat Green, puncak musim hujan pun diperkirakan tidak bersamaan. Dan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo juga mengatakan bahwa anomali dari iklim ini bisa menjadi ancaman serius, terutama untuk pertanian. Direktur Jenderal Prasarana dan Sarana Pertanian atau kita singkat dengan PSP, Kementan Sarwo Edi mengatakan bahwa asuransi bisa menjadi pilihan terbaik untuk menjaga lahan bagi para petani. Ia menambahkan bahwa klaim asuransi ini meliputi kerugian akibat gagal panen yang disebabkan berbagai kondisi seperti kekeringan, banjir, serangan hama, perubahan iklim, cuaca ekstrim termasuk potensi banjir yang dipicu dari anomali iklim La Nina ini, sahabat Green. Nah, informasi yang lebih lengkap dapat ditemukan pada kelompok tani setempat. Selain itu, mendaftar melalui kelompok tani yang juga lebih mudah dan prosesnya lebih cepat. Jadi memang sudah ada sistemnya begitu ya, sahabat Green. Jadi memang kita ketahui sendiri dari anomali iklim La Nina ini, curah hujan di beberapa daerah itu cukup tinggi. Jadi sahabat Green, selain berhati-hati oleh pandemi yang sedang terjadi sekarang, kita juga harus berhati-hati nih dengan adanya anomali iklim ini. Dan ya sahabat Green, kita akan balik lagi dengan informasi dari internasional. So stay tune in Green Radio Line Beyond the Limit. Saat ini Anda sedang mendengarkan Radio Era Baru Green Radio Line Beyond the Limit.